para muhibbin, para pecinta majelis taklim Sabilu Taubah, sumber mancing khususnya, semoga seluruh jamaah yang hadir ditakdir oleh Allah mendapatkan umur yang barokah, rizki yang banyak barokah, keluarga yang barokah, dan keturunan yang minas sholihin, ahlil ilmi wa ahlil khair. Masya Allah luar biasa. Padahal perjalanan teng mriki ngliwati rada alas-alas barang nggih. Nah, kula kinten nek sepi engko sing ngaji sapa, Masya Allah ternyata full. Sampai teko Suket Gajah, sampai teko waduh luar biasa. Bahkan sampai ndurdak barang. Wah, luar biasa. Alhamdulillah, mugi-mugi sedaya ingkang rawuh niki estu-estu dipun ridani dening Allah Subhanahu wa taala. Nggih, alhamdulillah perjalanan beberapa jam, alhamdulillah kula nggih pasihat. Alhamdulillah, Masya Allah sing hadir kathah sanget niku kula ngeli teng video di drone, Masya Allah. Insya Allah nih ribuan yang hadir, jamaah yang hadir insya Allah banyak sekali. Dados kula kalih panjenengan sedaya kita semua ditakdir oleh Allah bisa ngaji, bisa semangat untuk ngaji. Ini adalah suatu nikmat yang harus kita syukuri. Terus Allah Subhanahu wa taala niku dawuh, "Fa may yurid ayyahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam." Barang siapa yang oleh Allah Subhanahu wa taala niku dikehendaki untuk mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala, maka secara otomatis hatinya itu akan diberi kelapangan, kejembaran untuk memahami agama Islam, untuk mempelajari agama Islam. Lah kados panjenengan sedaya niki sampai enek sing ning suket-suketan, enek sing ning dak jeding, enek sing ning ngempere wong, enek sing ning sembarang kalir, Masya Allah. Ini kalau tidak dibukakan pintu hati oleh Allah Subhanahu wa taala, ya tidak mungkin. Bahkan sore tadi kados nggih pun ngapling-ngapling nggih. Wis mulai ngapling-ngapling, Masya Allah. Mugi-mugi dados amal akhirate panjenengan dan dados sebab panjenengan diunggahne derajate dening Allah Subhanahu wa taala. Lah dalu niki kita sedaya saged sholawatan, saged zikir, saged ngaos. Kula pengen maringi panjenengan sedaya niki resep piye carane awake dhewe kuwi entuk dekengan pusat. Jenengan kan kerep krungu bahasa dekengan pusat. Maksudnya dekengan pusat niki mboten kok didekengi pejabat utawa didekengi sapa menungso, mboten. Maksudnya dekengan pusat niki wau nggih entuk dekengan saking Allah Subhanahu wa taala. Mendapatkan perhatian dari Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan kucuran rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Adapun kalau yang dimaksud pusat niku wau menungso niku nggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Piye awake dhewe niki wau entuk perhatiane Kanjeng Nabi. Gimana kita berusaha mencintai Rasulullah dan gimana Rasulullah itu juga mencintai kita. Lah niku nek pusate pusat menungso niku Kanjeng Nabi, nek pusate pusat niku ya Gusti Allah. Lah, kula pengen matur kali panjenengan sedaya, basa Jawa paham ora? Ah, paham. Jadi di dalam kitab Tanbihul Ghafilin niku dipun jelasaken afdhalun nas mangkana fihi khamsu khisalin. Dadi luweh utama-utamane menungso niku ketika di dalam dirinya ini tadi bersemayam 5 hal. Jadi panjenengan ini nek pengen jadi menungso sing utama utawa menungso sing entuk dekengan pusat niki wau. Wong niku nek entuk dekengan pusat penak insyaallah. Mergawe penak. Omah-omah yo ora gampang masalah. Pomo enek masalah diberesi yo penak. Pomo duwe penyakit diwarasni yo penak, diobati yo penak. Pomo duwe penggawean niku yo gampang diberesi dan sebagainya. Lah kuncine agar mendapatkan dekengan pusat menika afdhalun nas mangkana fihi khamsu khisalin. Luweh utama-utamane menungso. Nah,
malah jagongan terus. Pak, duduk. Lah, pinter, bocah soleh kok. Lah. Aja petung dhewe ya, duduk. Lah wis diem, turu sik. Nah. Pun wis meneng. Lah. Afdhalun nas man kana fihi khamsu khisalin. Jadi sebaik-baiknya manusia itu ketika di dalam dirinya bersemayam 5 hal. Jadi menungso sing potensi untuk dekengan pusat ketika di dalam dirinya bersemayam 5 hal. 5 hal itu apa? Yang pertama adalah ayyakuna ala ibadati rabbihi mukbilan. Ayyakuna ala ibadati rabbihi mukbilan. Gimana dalam setiap aktivitas hidupnya, aktivitas kebaikan hidupnya ini memiliki tujuan utamanya adalah ibadah. Jadi kalau panjenengan ini pengen untuk dekengan pusat dalam setiap langkah kebaikan panjenengan niki diniati sebagai perwujudan ibadah. Jadi amal dunya niku akeh sing iso diniati perwujudan ibadah kemudian itu akan menjadi amal akhirat. Kaya bahkan sing sederhana mawon jenengan mergawe aku nyambut gawe iki tak niati aku iki nggih sangu ngibadah. Aku mangan ngombe turu iki tak niati aku gen kuat ngibadah dan sebagainya. Jenengan pokoknya nopo-nopo nglakoni amal kesaenan diniati sebagai perwujudan ibadah. Lah itu nanti akan menjadi satu poin panjenengan niki wau luweh diperhatekne kalian Allah Subhanahu wa taala. Contoh kaya wong entengan, kaya wong dermawan, kaya wong loman dan sebagainya. Lah ketika dia itu memiliki tujuan utamanya adalah perwujudan ibadah, itu juga akan membuahkan barokah yang luar biasa sejalan dengan apa yang disampaikan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mangkanat al-akhiratu hammahu ja'alallahu hinahu fi qalbi. Barang siapa yang memiliki tujuan utamanya adalah akhirat, artinya ya tinggi ibadah niku wau, perwujudan ibadah niku wau. Ja'alallahu hinahu fi qalbi. Yang pertama yang akan dia dapatkan apa? Hatinya tentram, damai, ayem. Contoh mboten usah tebe-tebe kaya jenengan ngeten niki. Jenengan niki kalau tujuan utamanya ke sini mungkin mohon maaf ya. Wah, aku engko gen dipanggil Gusikdam. Gusikdam itu biasanya di YouTube manggil janda-janda. Padahal jenengan enggak janda, jenengan ngwacung, Gus janda, padahal bojone ning omah rokokan. Lah. Semisal tujuane ora kok akhirat, tujuane ora ngaji. Wah, tujuane sapa ngerti engko enek HP ceblok. Lah. Sapa ngerti engko enek dudo keri. Sapa ngerti kok enek apa. Tujuannya bukan tujuan akhirat. Lah orang kalau tujuannya tidak akhirat, ya yang ada kekecewaan. Semisal niatnya pengen dipanggil, tidak dipanggil, kecewa. Tujuannya pengen cari HP jatuh, tidak ada HP jatuh, pulang dengan kekecewaan. Tapi kalau orang itu tujuannya akhirat, melakukan kebaikan tujuannya akhirat, ja'alallahu hinahu fi qalbi. Hatinya akan tentram, damai. Dadi jangan lingguh ning kene ning aspal kene iki wis doame tenang, lali utange, lali masalahe, lali sembarang barang, bahkan lali penyakite, isuk kelingan utang maneh. Lah tujuan utamanya adalah tujuan akhirat. Lah ketika orang memiliki tujuan utamanya akhirat, poin yang nomor 2 apa? Wa jama'alahu samlahu. Ketika dia itu memiliki masalah, masalahnya akan mudah dibereskan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dekengan pusat. Ketika dia memiliki tujuan akhirat, hikmah yang nomor 3 kata Rasulullah, wa atadu dunya wa hiya rahimatun. Dunia akan mendatangi orang tersebut dengan mengemis. Dunia itu akan datang sendiri. Artinya bukan kok dunia datang sendiri kemudian tidak bekerja, mboten. Pekerjaan ini ku malih gampang. Tandurane malih apik, malih ngrejekeni barokai. Semoga seluruh yang hadir rezekinya lancar.
Amin Allahumma amin. Jadi poin pertama agar manusia mendapatkan dekengan pusat, agar manusia menjadi afdhalun nas, yakni adalah ayyakuna ala ibadati rabbihi mukbilan. Gimana dalam setiap aktivitas yang dia lakukan diniati sebagai perwujudan ibadah. Wes iki tak niati ibadah, tak niati ibadah. Poin nomor 2 apa? Poin nomor 2 adalah ayyakuna naf'uhu lil khalqi zahiran. Gimana manusia itu dalam hidupnya selalu berusaha. Piye yo caranya aku gen dadi wong bermanfaat ki piye? Woh, enek acara, woh enek pengajiane Gus Idam. Aku gak iso ewang-ewang sone, aku gak iso ewang-ewang panggunge, wah aku tenagane. Woh, aku tak sing masak. Woh, aku tak sing noto jamaah. Woh, aku tak sing ngene, tak sing ngene. Ora kok mek menenge karo urun maidu. Tukang maidu wong teko. Biasane kudung apa? Heeh, kudung pink ketoke. Lah, klambine ireng. Lah. Lah nggih. Dadi belajar piye carane dadi wong sing manfaat. Orang itu kadang malas menjadi orang manfaat karena tendensinya yaitu tadi, kesebalikannya nomor 1 tadi. Tendensinya iki duit. Beh engko nek aku iki ngene. Uang nek mlaku sak mlaku kok tendensinya uang. Gimana dalam setiap langkah saya itu harus menghasilkan uang. Waduh, sulit menjadi orang manfaat. Karena apa? Orang itu kalau semakin hidupnya bermanfaat ya pasti capek. Tapi yaitu sejalan dengan apa yang disampaikan oleh Rasulullah, khairun nas anfa'uhum linnas. Baik-baiknya manusia itu adalah yang bermanfaat bagi manusia yang lain. Bahkan Imam Ghazali juga menyampaikan wa min ajalit ta'at wa afdhalil qurbat, di antara bentuk ketaatan yang paling mulia dan ibadah yang paling utama. Jadi ketaatan yang paling mulia dan ibadah yang paling utama, dawuhipun Imam Ghazali adalah idkhalus surur ala qulubil muslimin, memasukkan kebahagiaan di dalam hati orang lain. Ya artinya itu tadi, bermanfaat, nulung wong, memudahkan orang yang kesulitan, membantu orang lain. Minimal kalau dia itu tidak bisa membantu orang lain, minimal menjadi pendengar yang baik. Kadang kan uangnya enek sing pengen cerita no cetok kancane gitu, pengen cerita, pengen apa, orang kok rasan-rasan enggak. Nek sing tukang rasan-rasan apa ya teko iki, wonge teko kudung ireng biasane. Nah sing enek bandune iki lho, lah sing enek fotone Gus Idam. Lah jadi nek pancen pengen jadi menungso sing utama, poin nomor 2 adalah ayyakuna naf'uhu lil khalqi dhahiran. Berusaha. Wah, ini ada masjid. Oh, saya gimana ya agar hidup saya itu bermanfaat? Oh, apa ya? Mencari sendiri. Karena kadang ada orang itu gagal menjadi orang yang utama di mata Allah, yaitu karena itu males. Hidupnya hanya diliputi kemalasan. Bahkan susah untuk membantu orang lain, itu susah. Karena tendensinya saya setiap perjalanan, setiap saya itu kemana-mana, saya itu harus memiliki uang. Cetok uang kudu duit, lah ini bahaya. Nek jenengan niki wis sregep, niate wis apik, setiap aktivitas kesaenan niki wis tujuane ibadah, mari kuwi awak iki mang dimanfaatne untuk orang lain dengan sebaik-baiknya. Insya Allah uang kuwi nek wis duwe jenange teko. Maksudnya pripun to, Gus? Oh, wong kuwi terkenal entengan, orangnya terkenal jujur, amanah dan sebagainya. Lah ini jenangnya itu datang sendiri, makanannya datang sendiri, sesuatu yang enak datang sendiri. Makanya jangan didahulukan ekspektasi itu uang dulu, jangan. Gimana kita bermanfaat dulu. Wah, kita bermanfaat dulu, akhirnya nanti ketika barokahnya manfaat ini, Masya Allah, semuanya akan diberesi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tiba-tiba mendapatkan sesuatu yang min haitsu la yahtasib. Nah itu.
Makanya banyak cerita-cerita orang itu ringan tangan, uang niku entengan, mari kuwi dilalah sing gemati nggih kathah, dilalah nggih diunggahne derajate. Lah ini bahkan kekasih-kekasihnya Allah itu hasil survei kedermawanannya itu ya karena keluasan hatinya. Karena wong iki mang lembar istiqomah dadi piantun ingkang manfaat. Poin nomor 3. Poin nomor 3, gimana kuncinya agar menjadi afdhalun nas? Ayyakunan nas min syarrihi aminina. Nomor 3 adalah ketika mampu menjadi pribadi yang tidak menyakiti orang lain. Jadi nek pengen dadi wong sing utama, poin nomor 3, ojo gampang-gampang larani makhluke Gusti. Lah saat ini lagi fenomenal, orang bangun tidurnya saiki wis nglarani wong. Contohnya apa? Tangi turu ngowoh, njikuk HP, update status, ngelokne tanggane. Nah, update status, engko ge status ngrasani tanggane. Wonge teko aja kok takoni wis teko kabeh. Nah, lingguhe ning ndi ngono aku roh, ning aja kok sawang. Lah. Lha niku saestu. Saat ini kan orang nggak tahu apa-apa, nggak tahu kenyataannya seperti apa. Di Facebook ada apa, wes langsung melok komentar. Padahal kita itu semua didhawuhi oleh Allah. Allah Subhanahu Wa Taala menyampaikan, wala taqfu ma laisa laka bihi ilm. Janganlah kamu itu mudah menyimpulkan sesuatu yang belum kamu ketahui kebenarannya. Ojo gampang nyimpul nih perkara sing urung kok ngerteni kebenarane. Kalau tidak kamu lihat dengan mata kepalamu dewi, meripatmu dewi, iki ojo sampai langsung komentari apa-apa. Contoh kaya jenengan-jenengan kadang kan kecilik to. Gus Idam ini didelok kaya YouTube kan kaya tuwek ngono to. Lah, tapi asline kan ya jek enom bagus. Lah, nggih to? Iki wong mak-mak ambek ngowoh-ngowoh ngene. Lah iki ngowoh-ngowoh kabeh iki ya to. Lah nggih. Dadi aja gampang ngoten niku, sing tenang. Karena kuncinya agar menjadi manusia yang utama di sisi Allah adalah ayyakunan nas min syarrihi aminina. Gimana menjadi manusia yang enggan, yang tidak menyakiti orang lain. Lah sekarang potensi menyakiti orang lain itu mudah sekali. Ya mulai ke status WA, status Facebook, status Instagram, TikTok dan sebagainya. Lah ini makanya harus benar-benar dikontrol. Tahu ada isu apa atau apa. Kalau dulu kita itu tahu berita-berita hanya dari TV. Sekarang itu siapa orang usianya 70, 80 pegang HP ya. Lah ini ibu-ibu depannya video terus sih. Kayak kita orang dipijet video nih. Lah, pun toh mboten napa-napa nyan video, Bu. Mboten napa-napa ikhlas kok kula. Engko ning omah digedhekne, cilikne. Nah, mari kuwi diupload, sesuke didelok. Wah wis FYP apa urung ya. Wah. Tapi ngoten niku mila saat menika poin nomor 3 niku nggih angel dilakoni. Ayyakunan nas min syarrihi aminina. Gimana tidak menjadi manusia yang tidak menyakiti orang lain, ini sulit sekali. Sulit. Mila Imam Ghazali niku ndawaken idaul khalqin min a'dhamil munkarat wa akbarid dzunub. Menyakiti makhluknya Allah Subhanahu wa taala adalah salah satu kemungkaran terbesar dan salah satu dosa yang paling besar. Lah mila sakniki ayo bolo-bolo napa-napa niku dicek saestu. Aja kesusu melok maidu napa gitu. Masya Allah. Bahkan kaya sakniki niku enten fenomena wonten musibah besar. Nek bagi saya itu musibah nasional itu, Masya Allah. Kados teng Sumatera Utara, gitu, Sumatera Barat, Aceh, menika Masya Allah. Kalau beberapa tahun yang lalu yang terjadi di sana itu adalah tsunami banyu tok.
Lah niki mah lumpur karo kayu. Dadi omah sampai kurukan lumpur, kurukan kayu, Masya Allah. Lah niki kadang tiang sing mboten ngertos, mboten napa-napa, jenengan iki ora melok urunan, ora melok donasi, ora melok apa. Iki kadang ngotek iki karo maido. Maido sing donasi. Kan kathah to kadang sing maido, sing donasi ngono. Enek wong donasi ngono, wah dipaido. Iki nyapa aja diceblokne kok pesawat aja ngene-ngene padahal ya angel tenan. Kondisinya beberapa hari yang lalu memang sulit beneran, Masya Allah. Tapi diduduh ini karo Gusti Allah. Nek kuasane Gusti Allah, nek beberapa masjid ini malah utuh. Jadi liane ambruk, letuh, masjid utuh. Itu membuktikan bahwasanya Masya Allah, Allah Subhanahu Wa Taala itu menunjukkan ketika manusia itu memiliki kekuatan, ketakwaan kepada Allah, keimanan kepada Allah, insya Allah dia akan berdiri kokoh di dunia ini. Mugi-mugi aide istiqomah takwa datang Allah Subhanahu Wa Taala. Lah mila kaya balo-bolo ngeten iki nggih kudu sing ngati-ngati. Kita itu juga tidak boleh merasa paling selamat, merasa paling aman, nggih mboten bareng. Monggo mumpung kita itu mudah untuk melakukan ketakwaan, mudah untuk melakukan ibadah, mudah untuk ngaji, monggo kita istiqomah. Karena itu semua akan menyebabkan barokah di dalam hidup kita. Sejalan dengan apa yang disampaikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barokatin minas sama'i wal ard. Jikalau penduduk suatu negeri mereka semua itu beriman dan bertakwa kepada Allah, jamaah ning masjid istiqomah, pengajian istiqomah, yang didapatkan dari pengajian dipraktekan, diimplementasikan dalam hidupnya. La fatahna alaihim barokatin minas sama'i wal ard. Allah Subhanahu Wa Taala akan menurunkan barokah dari langitnya Allah, menurunkan barokah, memunculkan barokah dari buminya Allah. Jadi kalau langit itu digerujuk barokah, kok bumi memang ya ditukul nih barokah. Mulakno Masya Allah teng Prangas ngeten niki mugi-mugi sedaya niki istiqomah ngibadah dateng Allah Subhanahu Wa Taala. Lah jadi poin nomor 3 gen entuk dekengan pusat niku wau napa? Aja gampang-gampang larani wong liya, dieling-eling niku. Nek jenengan kok gampang-gampang larani wong liya, jenengan akan semakin jauh dari rahmatnya Allah. Kadang kan enek wong titik-titik nglarani wong liya, kadang mlaku rene utang rene, mlaku rene utang rene. Utange nggih mboten masalah, sing dadi masalah nek mari kuwi ora disaur kuwi lho. Nek ra ngono enek wong lanang ya ngono, kadang mlaku rono ngaku Joko, mlaku rono Joko, mlaku rono Joko, akhire bojone ning ndi-ndi. Lah bengi pamite nyuluh bekecot, tibakno nyuluh rondo. Lah sing tukang nyuluh bocahe teko. Ah, ketoke kopiah ireng klambi ireng iki lho. Lah. Sing disuluh ya teko. Heeh, rondone ya teko. Nek nyauri teko karo pegel. Lah nggih masyaallah, alhamdulillah. Dah kuncine menjadi manusia yang utama nomor 4 apa? Ayyakuna amma fi aidin nas aisan. Gimana panjenengan niku dalam hidup ini tidak menyandarkan diri pada manusia. Piye carane urip iki ora nyandarne, tidak bersandar kepada manusia, tidak menggantungkan hidup panjenengan kepada manusia. Piye carane panjenengan ini pasrah datang Gusti Allah. Tawakal 'ala Allah. Niki poin nomor 4 agar panjenengan ini benar-benar menjadi manusia yang utama di sisi Allah. Idza sa'alta fas'alillah, fa idza sta'anta fasta'in billah. Jika kamu meminta, mintalah kepada Allah. Jika kamu memohon, mohonlah kepada Allah. Kadang enek uang kuwi nek enek masalah iki ora kok malah ndang goleki Gusti Allah. Goleki kancane. Engko kadang ngomong tak ceritani yo, tapi aja kok omong ning sapa-sapa.
Cetok kancane neh, kancane ki mang ya omong ngono neh. Tak critani aja kok omongni sapa-sapa. Tak critani aja kok omongni sapa-sapa. Suwi-suwi sak desa ngerti kabeh. Nggih to? Lah ngoten niku, nek enek masalah fafiru ilallah, goleki Gusti Allah, ndang ning masjid, ndang dibeki. Ndang jamaah, ndang wudu. Aja mangga goleki wong ae. Ana masalah ndang sambat ning Gusti Allah, ya Allah, niki pripun ya Allah, solusine pripun? Ndang nyuwun dateng Gusti Allah, mintalah kepada Allah, mohonlah kepada Allah. Terus mantun niku hasil apa ora hasil, hasile niki dipasrah nih datang Allah Subhanahu wa taala. Artinya hasilnya ini tidak disandarkan kepada manusia. Sejalan kalian dawuhipun Imam Ghazali, man tawakkala 'alallah kafahu. Sapa wonge sing uripe kuwi mang pasrah datang Gusti Allah. Artinya prakteknya apa? Ketika sudah ikhtiar semaksimal mungkin, hasilnya ini dikembalikan kepada Allah. Kafahu, maka orang tersebut hidupnya akan dicukupi oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dekengan pusat. Nah, ini poin nomor 4. Nek jenengan pengen hasil ojo gampang nyandarne ning menung. Wa man tawakkala 'alan nas wakalahu. Kalau hidupnya itu disandarkan pada manusia, maka Allah pun akan menyerahkan kepada manusia tersebut. Ya wis dijarne wong kuwi mang karo Gusti Allah, gak diperhatekne Gusti Allah. Niki poin nomor 4. Poin nomor 5 napa? Ayyakuna lil maut musta'idan. Orang tersebut harus ingat dengan kematian. Gen ora rumangsa urip selawase. Wong niku nek ngrasa uripe kaya suwi niki kedawan angen-angen. Akhire efek dari uang sing kedawan angen-angen apa? Menunda-nunda tobat, menunda-nunda kebaikan. Lah ini akan sulit. Dia akan sulit menjadi orang yang baik, padahal kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang bernyawa itu pasti akan mati. Is dead. Sedaya niku. Al mautu hakun wa huwa nihayatun kulli hayyin. Jadi kematian itu hak, adanya hak, sesuatu yang pasti. Dan itu adalah akhir setiap sesuatu yang hidup. Nihayah kulli hayyin. Jadi setiap yang hidup itu akhirnya wis mati, wis mesti. Niku puncaknya orang yang hidup yo mati niku wau. Mila Masya Allah, poin kelima niku kudu dieling-eling. Jadi nek jenengan takziah, jenengan teng pundi, jenengan niku kudu eling. Wah, Masya Allah, uang bakal ngene iki. Ya Allah, aku kudu ndang api, aku kudu ndang nata uripku, kudu ndang memperbaiki hidupku. Lah ketika seseorang ini mendapatkan keutamaan-keutamaan, mulai poin nomor pertama tadi, setiap tujuan kebaikannya diniati sebagai perwujudan ibadah. Kemudian dalam hidupnya selalu berusaha menjadi orang yang bermanfaat. Kemudian tidak atau menghindari menjadi orang yang menyakiti orang lain. Kemudian gimana caranya dia tidak bergantung pada manusia, hidupnya selalu bergantung kepada Allah. Kemudian dia selalu mengingat kematian. Masya Allah, kok limo iki enek ning uripe. Masya Allah, insya Allah entuk dekengan pusat, nyambut gawe insya Allah penak, ngibadah insya Allah anak turune ditata Gusti Allah. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir hajat-hajate diijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Jajal gen tambah semangat, monggo flash HP ini dimpakne neh jajal. Nggo HP no mboten. Maca sholawat Jibril sing gelem pakne flash tak dongakne sugih. Tak dongakne slamet dunya akhirat. Bejo dunya akhirat. Yo dimpakne flash coba, flash HP. Tuwitik men. Yo HP ini dimpakne. Di flash.
Kabeh. Tangi solawatan. Baterai ku entek kabeh nyilih HP ini danu. Plese HP timbakne kabeh. Bareng-bareng maca sholawat Jibril, yo. Nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang belakang dinyalakan seluruhnya. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi sholli ala Muhammad. Mari nyilih HP-ne Danu mateni flash langsung gambare Danu ngambung bojone. Enek-enek anu uripe. Lah HP ku mati kabeh. Iso-iso ya. Alhamdulillah. Niku sing nggo klambireng enek indil-indile niku pundi? Omahe pundi nggih jenengan? Sumber Manjing, coba berdiri kasih mic itu. Ada tulisan HP-nya mana tadi? Oh, oke, coba dikasih mic Ci. Alhamdulillah. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa, Bu? Nama saya Umi Rosida, Gus. Dalemnya Sumber Manjing Wetan. Bu Umi ya. Nggih. Bu Umi ngeten iki ngapling pian? Boten, Gus. Wau bidal jam gangsal. Jam 5 sore. Nggih. Terus maghriban di sini. Nggih. Us. Lah niku napa gambar pitik niku anune? Nek yugane, Gus. Bandune. Kenapa dipakai biar dipanggil? Boten, Gus. Pripun? Kok saking kali yugane wau kengken damel. Kok kesini sama anaknya jenengan? Sekeluarga, Gus. Sama teman-teman. Suami? Ya. Oh, alhamdulillah. Putrane pinten Bu Umi? Setunggal. Jenengan biasa mengikuti kula? Nggih, pernah ke Blitar Bogos 1 kali. Ke markas ST? Ya. Perjalanan berapa jam? 4 jam. 4 jam? Ya. Tak sabi mangan. Pengen donat itu aku. 4 jam? Iya. Rombongan elep. HS 2 Terus di sana dapat tempat di mana? di depan. Waktu itu rame Gus buka jam 4, lalu lari-larian sampai jatuh Gus. Wah, gerbangnya toh? Iya. Wah, masih zaman dikunci dulu. Iya. Wah, sang zamane gerbang ambruk itu. Iya Gus. Masya Allah, wah tenagane jenengan toh niku. Masya Allah, istimewa. Terus setelah itu mengikuti di sosmed. Iya Gus. Pas itu sekolah mriki kok siang-siang sore napa nika? Sore. Sore. Enggak hadir itu, Bu Umi. Di sayap Mas Gus hadir. Oh, di sayap Mas Abah Sulaiman. Ya. Oh, nggih. Jenengan aktivitasnya di rumah napa? Ibu rumah tangga? Ibu rumah tangga Gus. Ibu rumah tangga. Nggo mungkin gen oleh sarung Gusik jam seri solawatan napa isone jenengan? Sholawat busro Gus. Oke, bagus itu. Yo. Salat busro. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadil sahibil busyra salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hada
Alhamdulillah. Jenengan kok suaranya bagus terus lancar. Ikut muslimat nopo fatayat? Tiba Gus. Tiba. Sholawatan sering Gus. Grup hadroh. Bukan Gus. Pitik obah-obah. Suaminya Gus. Suaminya grup sholawat. Iya Gus. Nggih. Ipun ini karena sholawatannya lancar. Matur suwun Gus. Dapat sarung Gus Idam series 2, Bu. Gus Idam series Kula niki. dongaaken mugi-mugi Gus Idam sehat, Amin. berkah umurnya, berkah keluarganya. Amin. Dan muka-muka lahirnya yugane muka-muka gampang. Kok tahu Gus. kalau Sering mengikuti Gus. oh alah, nggih. Kok tahu kalau istri saya mau lahiran? Nggih niki kalih ditambahi sangu. Ada uang sakunya di situ. Di dalam sarung. Nanti dicari di dalam sarung nanti malam. Amin Gus. Enek duwite kok ning jero sarung. Lah nggih engko bengi nggih digoleki. Endi duwite? Kok gak enek? Heeh. Alhamdulillah. Gus. Nggih, hati-hati lho nek garwane ndamel niku potensi meteng neh. Sarung ajaib kok Gus Idam series. Iya. Itu uang sakunya dari toko Prangas Raya. Wah, nggih, pun Bumi, pun nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin itu loh, Ji. Pak Ji, sing mepet-mepet, suket-suket kono loh, Ji. Dicari, laki-laki enggak apa-apa, Ji. Liwate endi ya, Ji ya? Gak iso liwat ya, Ji. Mepet-mepet suket kono. Aduh. Kupingku kelebon kewan. Sejokno kula ning dalan turu, cara gak turu peh mumet mabuk paling. Dalane ngene. Ana Ji. Ya kuwi lho sing video ae kuwi lho. Lah kuwi, lah kopian lu ngalih. Wonge kok ngalih. Endi mang wonge? Ji, golekane Ji uberen Ji. Uberen. Uberen Ji, cekel Ji. Nggih, Pak, jenengan Mas sing video terus niku lah. Iya syuting ning ngarepe malah niku. Nggih, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa, Mas? Suko. Oke. Rumahnya mana Mas Suko? Taman Satria. Wah, pundi ini? Tirto Tebih. Yudo. Tirto Yudo. Pantai mriko. Sanes. Isore Gunung Semeru. Tapi aman rumahnya jenengan. Alhamdulillah. Ya Allah, nggih. Lho berapa jam Mas Suko? 1 jam. 1 jam kali sinten ke sini? Kali ini direncangi. Rencange. Nggih. Jaler napa setri? Jaler. Oh, jaler. Jenengan napa niku wau? Kok arep dikeki mik mlayu iki, Mang? Napa Mas Suko? Nggih. Isin, Mas. Wah isin, lho ayu tak on nguber. Nggih. Mas Suko kan rumahnya jauh, kok perjuangan datang ke sini nopo? Nggih. Kepingin menawi angsal kepingin salim kali jenengan. Oh iya, Ji, engko dibantu dilebokne ning Pak Banser kene, Ji. Kasihan Ji. Lah ini pertama kali ketemu kula. Nggih. Sudah menikah Mas Suko? Sampun. Anaknya berapa? Nyuwun pandengane, Gus. Tasik dereng. Oh dereng. Sudah berapa tahun nikahnya? 2018, Gus. Oh nggih, sadurunge Covid. Nggih. Terus kena Covid akhirnya terhambat. Oh. Nggih. Mas Suko, Nggih. napa niku kalau pekerjaannya di rumah napa jenengan? Pados Ramban, Gus. Sapi napa wedhus? Mendo, Gus. Oh, mendone kathah. Namung kedik. Mendone iso meteng. Ya alhamdulillah. Alhamdulillah, nggih. Mugi-mugi tambah kathah. Lho kok enek sikil. Wah, sikile bocah. Kaget aku ning dhuwur dek. Nggih. Mas Suko, nyampe mriki jam pinten wau? Jam mantun maghrib, Gus. Mantun maghrib. Nggih. Nggih. Jenengan kadang-kadang mau sorobi habli minas solihin niku. Nggih, kalih poso. Kalih poso Senin Kemis sareng donga terus pengen anak. Amin. Kembar akeh. Amin.
Kembar akeh beneh-beneh, kembar akeh beneh-beneh. Pengen anak, Amin. pengen anak, pengen anak, pengen anak. Amin, amin. Ning nek pas gawe aja muni ngono kuwi gak apik. Maksudnya mari salat ngono, pengen anak ngono terus wis insyaallah mengke ndang meteng kok. Tak kei sarung Gus Idam seri sithik nek wong pengen ngetengi bojone ngono kuwi, tak kei sarung kuwi iki langsung isuk blending. Amin. Nah iki sidongani kuat tok iki. Sarung kuat tok rudal gotekmu. Niki kalih Mbah Lurah diimbui sangu jenengan, Mas Suko. Alhamdulillah matur suwun. Nggih, ngapunten ingkang kathah. Sangune teng lebet sarung. Mengke nyan grayai dhewe. Guyu emak-emak iki seneng pane. Alhamdulillah. Mas Suko dikon nyapa iki penake? Selawatan isin. Mboten saged napa-napa nggih. Lah tapi kopian beneh ono anak pondok to jenengan? Dalam Anak pondok dulu. sanes Mas. Oh, Ten Tegil mawon nang. nang Tegilan mawon. Nggih. Nggih. Enggak pernah mengikuti kula di mana itu enggak pernah. Ya di sini pertama kali nggih. Nggih, alhamdulillah namung niki ten mriki, Gus. Oh. Ningali sering ten YouTube. Oh di YouTube. Setelah tahu aslinya gimana? Nggih, alhamdulillah seneng, Gus. Namung setunggal pingin salim kali jenengan. Oh, nggih, insyaallah. Dan salim. Istri berarti di rumah. Nggih. Oh, nggih. Engko ndang mulih lho ya. Heeh. Sebelu ayu tak on nguber pauji. Uberne ciau ya. Nggih, nggih pun Mas Suko didongakne niki damel dusun Prangas. Kalih sedaya panitia niki pripun dongane sing apik ya. Dongakno mosok donga ya. Nggih, mugi-mugi Desa Prangas iki makin maju, Amin. barokah, Amin. selamat. Amin. Sampun, Gus. Pun Nggih. poh ngono tok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalau ini panitia ya ini. Oh, panitia nek iki. Sing dina iki sitok engkasono. Rondo. Iki sudah pernah dipanggil dah ini. Sudah. Oh, sudah, Bu. Paling sering ini. Apa yang kemarin di pagelaran yang baju merah itu? Lah saiki kok is nyegat ning kene neh lho. Ah video di situ. Heeh. Salam Kerong. Ya nanti Danu ge nyanyi Salam Kerong. Itu anak kecil itu loh, yang dada-dada itu loh. Yang bisa sholawatan mana anak kecil ya? Anak kecil yang bisa sholawatan dikasih sarung sama Gus Idam. Yang mana? Ah, perempuan ini loh, kendel gitu Pon di situ aja, di situ, hop, di situ. Mic-nya lung-lungan, mic-nya estafet. Nah, kecil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Ami Ami rumahnya mana, Mi? Prangas. Prangas. Ami kesini sama siapa? Mama. Mama, berdua saja. Ya. Kelas berapa? 3. Cita-citanya pengen jadi apa? Dokter. Wah, dokter. Siap. Niki tim hadroh pasien kabeh iki. Nggih. Ami anak keberapa? Ke-1. Kenapa kok pengen jadi dokter? Karena nanti kalau ada orang sakit bisa disembuhin. Nah ini berarti kan pengen jadi Abdulunas lewat jalur sing nomor loro nih wow. Pengen jadi wong sing bermanfaat, luar biasa. Semoga diijabah menjadi dokter nggih. Nggih, sontek mari ngono. Nah, alhamdulillah. Ami anak keberapa tadi? Ke-1. Adiknya punya? Punya. Oh nggih, kelas pira Mang Pak Sabar? 3. MI apa SD? SD. SD. Mau sholawatan apa ini yang bisa Ami? Nanti dikasih hadiah sama Gus Idam. Mang wacung Mang. Sholawatan apa? Alamatnya apa kosidan alamatnya anak soleh, apa sifatnya murid, apa Mi?
Bocah cilik-cilik kuwi. Pesawat Naria. Awalul Kahfi. Oh nggih. Yo, Allahumma sholli ala Muhammad. Awalul Kahfi, Rabbunal Kahfi, Qasadana Kahfi, Wajadanal Kahfi, Lilkulil Kahfi, Kafanal Kahfi, Wanimal Kahfi, Alhamdulillah. Awalul Kahfi, Rabbunal Qasadanal Kahfi, Wajadanal Kahfi, Lilkulil Kahfi, Kafanal Kahfi, Wanimal Kahfi, Alhamdulillah. Wis mek ngono tok. Nggih. Copet pinter ya Ami ya. Wis penting cair ya Mi ya. Heeh. Ami ayahnya di rumah. Nggih. Apa ayahnya pekerjaannya? Salon. Salon sound system. Nggih. Sound kayak gini. Nggih. Horek, sound horek. Nggih. Oh, ayahnya sound horek. Nggih. Ini ada nganu sarung buat ayahnya ya. Nggih. 2, nanti Ami biar punya adik lagi. Nah, piye sarung Gus Idam series. Lah ini uang sakunya buat Ami ini. Dari Pak Lurah sama toko Prangas Raya. Matur nuwun nggih Gus Idam. Nggih, enggak ngantuk to Mi? Mboten. Oh, datang mulai jam berapa tadi? Jam maghrib. Jam maghrib. Enggak kira jam subuh. Loh, terus Ami kayak gini dari tadi enggak tidur? Tidur. Jam pinten tidure? Baru bangun tadi. Weh, oh enak iki ya, tangi-tangi cair iki ya. Aduh, iya pinter iki ya, cerdas. Tangi-tangi ngowacung ngono ae. Karo ibuke digugahke lho, Nduk, sarung-sarung, Nduk. Nggih, makasih ya Mi ya. Nggih. Ini ketemu Gus Idam pertama kali sekarang. Kedua kali Di mana pertama? di Rekesan. Kenapa kok seneng ikut pengajian, yang disukai apa? Apa Gus Idam. sholawat? Sholawatan. Sholawatnya. Siapa vokal hadro yang disukai, tim hadro? Kenal? Pernah. Siapa? Sing disenengi siapa? Yang diidola? Margono. Oh, seneng sama Margono. Iki ya di luar BMKG lho iki. Ami seneng karo Margono, cocok, nggih. Top terbaik. Margono ini limited edition. Niku Gusti Allah nek ngetokne 100 tahun pisan. Aduh. Kenapa cocok sama Margono Mi? Apa kok suka sama Mbah Margono apa? Enggak apa-apa. Oh, anjen unik kok. Tanpa alasan ini malah tenanan apik ya, ngefan tenanan. Oke. Pun, makasih. Apa mau yang disampaikan ke Margono ada enggak? Enggak ada. Mbah No. Piye? Doakan untuk Margono Mi. Semoga Margono ngono yang. Doakan, ayo. Doakan Mi. Enggak bisa. Oh, wis kadung mulai sarung ra iso. Ya wis. Nggih pun, nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Izin itu yang di belakang kudung hitam kak neneknya Ami toh? Itu. Bukan. Rambai, yang sepuh, cari yang sepuh Ji. Ada enggak? Di mriko. Sing di pundi? Gerah. Sakit. Ji ning kene Ji. Kudung hitam. Sakit nopo? Bu, Pak. Wong kene ketoke kaya wis biasa roh aku ngono to mbane ya. Kaya tenang damai ngono. Dalam ereng-ereng gunung nggih. Baik, neneknya. Wah, takut tapi. Mbak, Mboten saged ngomong Gus niki. Ngapunten.
Pripun? Oh, enggak bisa. Diwakili. Ya coba diwakili kudung ijo. Salam, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Bu Saidah. Miknya jangan dibuang. Campur-campur nggih, Gus? Ya, miknya jangan dibuang miknya. Nggih. Namanya siapa jenengan? Kula Bu Saidah. Nggih. Yugane mak niki tapi tinggal ten Batu, dan niki nyambang kali. Oh, jangan di Batu Malang. Nggih, kalau ingin ngrawuhi Gus Idam ten Batu. Teng Batu. Nggih, Terus niki jenengan kula. niku mae. Nggih. Umure pinten? 70 nggih lebih. Ngapunten nggih Gus niki keluarga kula nggih enten kekirangan adik kula. Masya Allah. Mulai umur 3 bulan sudah kayak panas tapi jalannya sampai 7 tahun, 6 tahun. Niku adik jenengan, tunggalin jenengan pinten Bu Saidah? Sekawan sing setunggal pun sedo. Ngapunten nggih Gus niki curhat. Banyak kesedihan keluarga kula pun sekawan orang yang disayangi niku sedo. Pertama bapak kula yuga kula alit-alit ibu. Nggih. Juga alit-alit. Kedua, suami saya yang anak saya masih kecil-kecil. Ketiga, adik yang tulang punggung emak meninggal. Kemarin yang puasa, suami saya yang kedua ya juga meninggal. Apunten minta doa nggih Gus Idam. Nggih, semoga semua keluarganya yang sudah meninggal husnul khotimah. Amin. Ya Allah. Jadi sekarang jenengan anaknya ibu siapa? Jenengan Kula sama? kali Bu Pariatun. Terus? Niki sing enten sing setunggal tulang punggung pun sedo. Berarti Ngapunten. tinggal tiga. Nggih. Sisa Tapi tiga, kan yang baru. satu sakit. Nggih. Lah ibu sama siapa di rumah? Sakali niki Gus. Eh? Kali yugane niki sing kirang nggih ngapunten nggih fisike nggih kirang. Lah nggih cuma berdua di rumah. Nggih. Kula paling nggih sambang mriki lek enten. Masalahe kula nggih nyambut damel ten Lah mriko. di rumah ibu terus aktivitasnya nopo untuk kehidupan? Nggih jaga adik kula. Jaga adik, ke ibu sendiri juga sakit. Nggih. Sakit nopo ibu? Nggih kadang enten linune, kadang tapi mboten saged kerja, Gus. Lah terus berarti ekonomi dari jenengan. Nggih. Nggih. Nggih, insyaallah gaji kula kinteni. Jangan kerja apa jenengan? Ten pondok masakno santri. Masya Allah. Lah niku adik jenengan sing satunya Bu sinten wau? Bu Pariaton niku nggih temut rayate ten mriku. Batu. Boten ten Sidomulyo. Oh, jadi ibu mek berdua adik sakit pisan. Nggih. Duh. Nggih, ngapunten nggih curhat menit Mboten napa-napa. Menit doa nggih, Gus. Niki rumahe jenengan. Nggih. Oh, nggih. Wis mugi-mugi ibu sehat terus. Amin. Nganu nggih sehat. Amin. Niki damel salim nggih santai-santai. Ini sarunge kabeh ya. Niki enten sisane nganu demel hadiah ibu, ada sedekahnya orang-orang tadi. Nggih, matur suwun, Gus. Ada 600 terus cari jibur tak tambahi 3 juta Matur suwun sanget, Nggih. Gus. Mugi-mugi berkah. buat keluargane jenengan. Nggih. Jibur dicari Pak Sabar. Pak golekno jalukno dhuwit 3 juta. Matur suwun sanget, Gus Idam. Nggih. Damel ibu nggih. Nggih. Damel kemaslahatane. Nggih. Ale niku wau sarunge mengke di keluargane jenengan. Nggih, ngapunten nggih Gus campur-campur masalahe. Adike umur pinten niku sing sakit niku? Niki pun hampir 40 tahun, Gus. Ya Allah. Nggih, poron nggih. Emak niku nggih nyuapi, nggih nyirami. Ya Nggih, Allah. ngapunten nggih Gus, curhat malah boten Nggih mboten napa-napa. Nggih. Sae pun. Nggih. Mugi-mugi sehat panjang umur Amin. sedaya. Amin. Kula ngapunten nek kata lepate, Bu. Sami-sami, Nggih. Gus. Nggih. Alhamdulillah ya Allah. Nggih pun ngoten mawon Bu Saidah ngapunten. Nggih, Nggih. sami-sami matur suwun Gus Idam. Nggih. Mugi jenengan sehat walafiat nggih kula didoaken sehat walafiat kalian Nggih. saged berbakti kalian emak, Amin. saged ngabdi ten pondok. Nggih. Matur suwun saged nggih, Gus. Nggih. Ngapunten nggih Bu.
Sami. Pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah. Tiang niku cobane dhewe kathah syukure. Dhewe masyaallah. Jiper kadung ngomong aku mbok selak dosa. Dikon goleki. Jiper minta uang. Nggih, wis sih. Oke. Nah, kon golekne. Nggo, ya Allah, masyaallah. Monggo sareng-sareng kita mau sholawat nariyah. Nggih ngoten niku tiyang niku. Orang itu nikmatnya sendiri-sendiri, ujiannya juga sendiri-sendiri nggih. Nah, mila nggih dinikmati ya sing sabar karo ujiane dhewe-dhewe dinikmati, disyukuri nikmate dhewe-dhewe. Nggih. Nggo sareng-sareng mau sholawat nariyah nggih. Membaca sholat nariyah agar panjenengan ibadahnya diberi kelancaran, rezekinya juga lancar. Terus nanti dilanjutkan membaca sholawat ashil agar dijauhkan dari musibah dan bala, dijauhkan dari fitnah, dijauhkan dari adu domba dan sebagainya. Membaca tasbih agar kita semua dirahmati oleh Allah. Dan dilanjutkan membaca doa sabu jagat agar diberi kebaikan dunia akhirat. Dan nggih, sareng-sareng sing semangat. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman salaman ala sayyidina Muhammadin. Kamilatan wa sallim Muhammadin alladhi tanhalu bil 'uqadu wa tawfaliju wa tuqada bil hawaiju wa tunalu bil raqaibu wa husnul Allahumma sholli ala wa ashqi dhalimin
وفي الآن وقنا benar Rabbana atina وفي الآن وقنا عذاب benar. Monggo sareng-sareng ditata atine, sareng-sareng nyuwun ngapunten dhateng Allah Subhanahu wa taala, memohon maghfirah kepada Allah Subhanahu wa taala dan